With all the turmoil, violence, and disease around us, have you ever wondered where it's all going? Kodi ndi mavuto komanso zonse zoopseza zimene zikuchitika, kodi inu mwakhala muli nkuganiza kuti chimene chikuchitika ndi chani? We want to think that man will solve the problems of the world and eventually live on earth in peace and safety. Ifetu timaganiza kuti munthu wa dziko lapansi adzakwanitsa kuthetsa mavuto onse a dziko lapansi ndipo kenako tidzayamba tsopano kukhala mu mtendere weniweni. But because of sin, atrocities and disasters will only increase, setting the stage for judgment. Koma chifatu cha uchimotu zoyipa komanso ngozi zizakhala zili nkupitirirabe basi kenako kukhazikitsatu malo amene akubweratu achiweruzo. That judgment is known as the Tribulation, a 7-year period when God will take action against mankind for rejecting his son. Ndiye chiwirizo chimene chotu chimatchedwa atu kunaka kuti nthawi itu ya nsautso yaikulu imene Mulungu adzakhala ali nkuweruzatu dziko lino lapansi chifukwa cha munthu pakunkanatu mpulumutsi. For those on earth, there will be no way to hide from God. Ndipo anthu onse amene ali pa nkhope ya dziko lapansi sadzakhala ndi mwayi oti akabisaletu kubisala pamaso pa Mulungu. And there will be no way to escape his judgment and wrath. Komanso sipadzakhalanso mwayi oti adzathetu kuthawatu chiweruzo cha Mulungu. But there is a way to be safe, and that's through faith in Jesus. Komatu pali njira yokhayo imene munthu ukhoza kukhalatu womasulidwa kapena kuti wotetezedwa imene njira yake ndi kukhala ndi chikhulupiriro mwa Yesu Khristu. The Bible describes the rapture. Bible limafotokoza za mkwatulo. And that's an event where all Christians, dead and alive, will ascend to be with the Lord. Ichitu ndichochitikatu chimenetu akhristu onse amoyo kapena amene anafa adzakwatulidwa kupita kumwamba. And all who have faith in Christ will be saved from the judgment and horrors of the tribulation. Ndetu onsetu amenetu ali ndi chikhulupiriro mwa Yesu Khristu iwo adzatetezedwatu kuchokera ku chiweruzo chimenecho komanso kuzoopseza chinsautso chimenecho. God sent his son to save you from the wrath to come through faith in him. Mulungutu anatumizatu mwana wake kuti akakutetezeni inutu mkwiyotu umene ukubwera kutsogolo. And Jesus said, I am come that they might have life and have life more abundantly. Ndiye Yesu Khristu ananena kuti inetu ndadza kuti iwotu akhale ndi moyo ndipo akhale nawo ochuluka. Thank you for listening. Zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera.